Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamung Triduum Parangal kang Santa Rita de Cascia. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Rita. Itamu ngan pu. Kayumu-yumuan a esposa nang Jesus, mipanagaluan king metung nang suksuk nitang keyang korona. Idaun me pu ining pusu kung sisisi at magpakumbaba arap ning tribunal ning pakalulu ning Dios. Ban king pamamilatan mu, apakyabutan ku ing kapatawaran king kasalanan, at kamtan ku naman ing aduan ku kaniting Triduo, lalung-lalu na nung makaligaya king Dios at makakayap kening kaladua ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin king katlung aldo. Itamu ngan pu. Malablab a serafines, ikong mabibie king sinta, tanggapan ye king kekong koro ing miputungan nang esposa ning Berbong mikatawan tau, i Santa Rita de Cascia. Makapagmulalang serafin, mibie ya king sinta, angga king mete ya king pamalsinta. Yain yu king Santisima Trinidad iting makalukung sinta. Yaduan yu ing mitalandangan lasa metung man lipatu dening pusu mi. Balang mabiasang painawa kaniting kakamal-kamalan a yapi a makabie kaladua. Pati na ing grasyang pagnasan ming kamtan kaniting Triduo, nung makaligaya king Dios at makakayap naman king kaladua mi. Yanasa. Yanasa. King katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Rita de Cascia. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. Maligayang Santa Rita, nuan a patulunan king e sukat malyari. Pepalagyuan na mismu ning Dios, kamasmas ding malungkut at talang maningning ning Santa Iglesia. Sulu neng tutukyan ding malda, balang miras king tutung sadsaran ning pangakabus. Pamatulan mu pu dening maglayag keni king karinan ning lua, at aslagan mu rening kaladua mi king sulu ning alang anggang katutuan. Ipakilala mu ing kelan nang kabaldugan ning bandi keti king yatu, at ing e mu nanung alaga na tinitang bie metung. At uli ning kakamal-kamalan a daya nang Jesus, ampo ing kalinis-linisan a pangakagli nang Mariang kasantu-santusan nang Indu, ipawaga mu kekami ing kabanalan upaya at grasyang ipagkalam na keka ning banua. Daptan mu sa king dening pusu mi, miyurung la't marayu king mabagsak nang alun a limbuyu niting yatung babaltangan mi. Ba king miras alang guli-guli king kanwanan a alang angga, a meging paksa ning pangalalang mi. Painawa ke sa king karatunan kaniting Ginung pigmulan at kaulian ding sablang lelangan. Yaduan mi naman ing pakibatan mu sa kekami ing grasyang yaduan at pagnasan mi, pawangan sang mirikil king ikapuri at ikaligaya ning Dios, makarangal keka at makakayap naman karing kaladua mi. Ya nasa. King kataymi kasambilan talang pasibayu ding grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan ning panalangin nang Santa Rita de Casia. Panalangin. Kayumu-yumuan at manandaman a Jesus ko, ban ing kasantu-santusan mung katawan, mangatadtad ngan king sugat at lumasa, pauli ning kasalanan ku, birian mu king mal a buntuk mu, miputungan yang koronang suksuk, at pigkalam meng dirinan metung kareti ing kaluguran mung Santa Rita. Milimbag ya pin keya iting tanda king kanwa na, niting kekang esposa. Pigkalam mu pu kaku, Ginu ku, king pamamilatan na, at uli ning dayang pepatulu ra ding mangalaing suksuk ning kekang korona a minagus king kekang lupa, tugtugan ne sa ining kaladua ku, bayu luminis ampong dalise karing suksuk ning dakal kung kasalanan. At nung luminis ne, munye yang masampat a bungang dapat a mayap. Manatili ya sa angga king kapupusan, ba kung nabangnan ing pengaku mung bie alang angga, a nung nu ra kapurian kayabe ke ing kekang esposa, ing talapamilatan kung abogada, at kambe ra ding anggang koros ding santos ampong angeles, alang likat pupuri keka king ligaya banua, mangga king mangga. Yanasa. Yanasa. Kapurian kang Santa Rita. Pupurian da ka, Ritang esposa, busal ding suksuk, mibait ka, at miging rosa na kang Kristo, dibinung sinta. Dininan meng tanda, Ginu, ing alipan mung i Rita. King tanda ning kekang lugud at pamaylasa. Itamu ngan pu. Dios ampong Ginu ku, ampot mong pigkalam meng dakal a grasya ing kanunuanan a Santa Rita, a king lubus nang pamakitulad keka, liguran no ding salang na, milimbag king pusu ampong kanua na ing tanda ning kekang lugud at pamaylasa. Yaduan mi pu keka, uli ning pamamilatan na, luguran mi no man ding kekeng salang, at apigunam-gunam ming alang kapupusan ing sakit mung delanan king pamaylasa mu, ikang mabie at magari, mangga king mangga. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung katatlung aldo ning Triduo kang Santa Rita de Cascia, pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi sponsors, Mayor Teddy and February Tumang, Hermanidad de la Correa de Santa Rita de Cascia. Pasalamat da di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family. Birthday Thanksgiving, Father Reynaldo Garcia. Maria Maan Enriquez, Marilu Enriquez. Speedy recovery, Rico Arman Manalang, Bel Trinidad at Domingo Gosun. Healing, Nestor Panganiban. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Jason, Domingo Senior, Lolita, Rosario, Ligaya, Virginia, Guadencio, Alfredo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Elizabeth, Shirley, Jeffrey, Nestor, Clarita, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Mas marakal taya ngeni, e. Kabas Biyernes. Sang mas marakal, Miyerkules, Biyernes. Normally, mas marakal tamu patse Miyerkules, e. Atyu tamu pu keng tauling aldo pamagtidum kang Apung Dita. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie-bie king meto ketawan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang milukluk kang Pedro bilang mayakit nang pamanyubli nang bilang pamutuk ning Santa Iglesia, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe at pasikan a lub karing pinili nang pamuntuk ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, king pamipaligaya mu kang Kristo at pamiparala mu kekami king kekang Espiritu, biklat meng dalan papunta king bie alang angga. Ing pamakirake mi kaniting kalam, pasalungan na sana ing lugud mi, at pasiknangan ing kekaming kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing Aring Agripa at Bernice, dinatang la Cesarea, ban dalawan de at pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo. Ngana, "Ating metung a makasukul keti, a kalakwanan na ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku, at kanitang minta ku Jerusalem, ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio ing kasu, at inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela, king e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa mang taung bibintanganan dang pamikasala, anggang e no akayarap king usgadu ring bibintang keya, at anggang e pa mikatagun ipaglualu na ing keyang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun, agad-agad itang kabukasan, linukluk ku king usgadu, at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Inyang ikwa rang mekapakiarap king usgadu, ala no mang inarap nanumang karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piyamanuan laban keya, makayinggil mung bukud king sarili rang relihiyun, at tungkul king metung a taung milaguan Jesus. Mete ne kanu ing taung ita, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian na ita. Inya kitang ku kang Pablo, nung bisa yang karin ne Jerusalem malitis tungkul karing bibintang da laban keya. Dapot i Pablo minapila ya, inawad na ing e ya milalako guardia, at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Inya inutus ku ing guardiahan ya, anggang e ke akwang aparala king emperador. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu, at magari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu. Ikong mayupaya at masikan a mamintu king keyang amanu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ume kayu at ituru ing kakung ebanghelyu karing sablang tau. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku maygit kareni?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus kaya, "Pakanan mu ring kakung biserung tupa." Kitang nang kaduang ukdu kaya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Mekibat ya i Pedro, "Wa Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus kaya, "Ingatan mu ring tupa ku." Kitang na keya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Melungkut ya i Pedro uling mekatatlu na kitang kaya, "Kaluguran mu ku?" At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus kaya, "Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, yatyat mu ring gamat mu at aliwa ing papiblas keka, at bidala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi ne iti ban ipawaga na nung makananu yang mati i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Alam niyo po, sa aming mga pare, kung minsan ang isang tanong ay tanong sa Diyos ay kung bakit hinayaan pang tayo magkasala. Di ba, gusto natin eh, maging mabuti tayong lahat, banal. Kung pwede nga, maging santo tayo. Darating araw, nakalagay din dito yung ating larawan. Larawan ni San Gregorio, nandito. Ano, larawan ni Saint Jonathan, doon sa kabila, no? Pero nakikita lang na sa ating karanasan na talagang meron tayong kahinaan na nagkakasala pa rin sa kabila ng ating pagsisikap, pagpupunyagi na manatiling banal, ano, manatiling mabuti. Sa amin nga po, hindi naman na, hindi bago sa inyo, no? Nang sa aming mga pare, talagang mayroong mga skandal, no? At yung di mo akalaing magkakaroon ng issue, eh, mabubulaga ka na lang, no? Yung mabubuti sa paningin natin lahat, napakasipag, no? Tapos mabubulaga na lang na ganyan, no? Kaya bakit hinayaan ng Diyos na magkasala pa tayo, no? Lalo na kaming mga pari, no? Sabi pa naman eh, pag ikaw eh leader, dapat halimbawa ka. Pag ikaw eh pinuno, dapat nangunguna ka sa kabutihan. Katapos eh, ultimong mga leaders, pinuno, eh nagkakamali at nagkakasala. Anong sagot kaya dun? At alam niyo, ito pong ating ebanghelyo ngayon, tinitignan ko yung buhay ni Pedro, na parang napakapusok, napakatapang. Siya ngang nagsabi na pati buhay niya ay iaalay niya sa Panginoon. Wala dapat makapanakit sa kanya. Idadamay niya pati buhay niya. Katapos, nung hinuli ang Panginoon, siya na tinalagang mamuno sa mga alagad niya, sa mga alagad ng Panginoon, eh, lingad neng mekatatlu. Ano ba lingad sa Tagalog? Na, he denied the Lord three times. Kaya, ano ba itong experience ni Pedrong ito? Yung kanyang pagkakasala, eh, parang napahiya siya. Actually, kung naka-video ito, eh, magba-viral din. Tignan mo ang isang piniling pinuno ni Jesus, itong ginawa sa kanya. Kaya napahiya si Pedro. Napahiya sa Panginoon. At dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, itong ating matutunghayan. Itang eksena ng the first breakfast, no? Right after the resurrection. At hinarapan ng Panginoon si Pedro, pero hindi para siya'y sumbatan, no? Hindi para siya'y i-accuse sa kanyang kasalanan, kundi to allow Peter to redeem himself dun sa kasalanan kanyang nagawa, no? At dito sa eksenang ito, mararamdaman mo ang binunga ng kasalanan ni Pedro sa kanya. Naging parang napaka-humble, no? Mababa ang loob, no? Dito nga, ang tanong ng Panginoon sa kanya, hindi man yung, "Bakit mo ginawa yun?" No? Kundi yung, "Peter, do you love me? Mahal mo ba ako?" Para bang ang nire-renew si Pedro sa kanyang pangako sa kanya, "Do you love me?" At sapat na sa Panginoon yung sagot ni Pedro na, "Alam mo naman, Panginoon, ang puso at kalooban ko. Alam mo na mahal kita." At kung magdadagdag lang si Pedro, sasabihin lang niya, "Nagawa ko lang yan dahil sa aking kahinaan. Nagawa ko lang yan dahil sa aking takot. Pero alam mo naman, mahal kita." Ayan. At magandang tignan ito sa buhay natin, no? Kasi sa atin din, ito rin ang nangyayari. Ang ating mga kasalanan, ang pwedeng ibunga dapat niyan sa atin, eh, lalo tayong ginagawang mababa. Mga humbling experiences. Yung walang maibibida, walang maipagyayabang. Kasi ang isang malaking talagang kasalanan pong gustong sumira sa atin, yung pride. Yung magasta tayong kung sino-sino. Yung magiging parang self-righteous na kinamumuhian ng Panginoon, na pikakasama na ning Apung Ginu. Yung ugaling yun, yung masyadong mataas ang tingin sa sarili, masyadong mayabang, paratut. Pero ang kinagagalak niya ay yung may mababa ang kanilang loob. Ang mga mababa ang loob, sila ang kanyang tinataas. Yung matataas, sila ang kanyang binabagsak. At dito nga, siguro kung mayroong nanatili kay Pedro, itong manatiling mababa ang loob. Dahil wala siyang maibibida, wala siyang maipagyayabang, hindi niya sasabihin, "Eh, kaya ako ang piniling maging pinuno kasi ako ang pinakamabuti sa inyo, ako ang pinakamagaling, ako ang pinakaunang pinagkakatiwalaan." Hindi. Wala yang maipagyayabang. Pero the Lord insisted on Peter na siya pa rin ang gusto niyang mamuno sa kabila ng kanyang kahinaan, karupukan, pagkakasala. At ang makikita lang natin kay Pedro, tulad ng sinabi ni San Pablo, ang tangi lang niyang maipagyayabang ay ang pagmamahal ng Panginoon sa kanya. Nanatili siyang pinuno, hindi sa anumang angkin niyang katangiang na magaganda at mabubuti, kundi sa malaking pagmamahal ni Jesus sa kanya. Siguro sa atin din po lahat dito, ang ating mga kasalanang nagagawa, kung meron sana itong nagagawa sa atin at hinahayaan ng Panginoon na mangyari, ay yung ginagawa tayong lalong mababa ang loob. Tulad ni Pedro, walang maipagyayabang, walang maibibida. Ako po, bilang pari, di ko pwedeng ipagyabang kaya ako naging pari, ako ang pinakabanal sa klase namin. Ako ang pinakamarunong. Ako ang pinaka-smart. Hindi. Para sa akin, ang aking pagkapari, dahil ginusto ng Panginoon, ako ang pinili niya. Sa akin siya tumaya dahil mahal niya ako, dahil lang sa pagmamahal, sa kabila ng kahinaan at karupukan. At sa atin din po lahat, ganyan din. Kung umaangat man kayo sa buhay ngayon, gumaganda ang buhay nyo, Huwag kayong parang maging mayabang na kasi pinagpapala ko kasi naglilingkod ako sa simbahan. Kasi mabuti ako. Kundi dahil mahal ka ng Panginoon. Kagabi po, nag-meeting kami sa PFC. Kasama namin si Engineer Jess, no? Kasi kasama namin sa council. At alam naman natin, kung kilala niyo po si Brother Jess, si Con Jess, eh, palabiro. At nagbibiro po siya, sabi niya sa amin, at in-address niya si Cong Chris. Sabi niya, "Talagang mahal ng Panginoon yung mga makasalanan," sabi niya. "Mas mahal niya yung mga makasalanan," sabi niya. Kasi kung alam niyo po, na-COVID si Engineer Jess. At kinuwento sa amin ang kanyang pinagdaanan at paghihirap sa sakit na COVID. Hindi lang yung physical pain, pati sabi niya may mental torture. Kaya, yan, nalampasan niya yun. Pero sabi niya, kaya kagabi sabi niya, talagang mahal ng Panginoon yung mga makasalanan. Para bagang sa kanya, mahal ako ng Panginoon kasi makasalanan ako. Kaya yan, nalampasan ko ang COVID. Mahal niya ako sa kabila ng ako'y makasalanan. Kaya pinagaling niya ako. Kung susundin niyo po yung pagbibiro niya na same, mahal ng Panginoon ang mga makasalanan. Parang yun ang sinasabi. Kaya gumaling siya kasi mahal siya ng Panginoon. Para king Iglesia ning Dios, paralan no sa keya ring kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparalan ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisanmetung no sana ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryu, kapamilatan ning keyang pamaitas, tayran no sanang Kristo king ligaya banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring bilang ding pinili mung akayabe manggamang kapilan. Mananu na sanang ding lagyu ra ding sablang ipanalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la pu. Ikanta taya pung dalit a pamuklat. Pamagsadya karing ain. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu mayabut na. Ing Ginu kapayapan kekayu mayabut na. Ing Ginu, ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu mayabut na. Ing Ginu kapayapan kekayu mayabut na. Ing Ginu. Ligaya keka, O Ginu, maligayang pamanyubling mie. Ligaya keka, O Kristo, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan Pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning lugud at pakalulu, iampang mi la ring kekeng ain arapan mu. Itubud mi ing kekang Banal Espiritu ban linisan mu ring bie mi, at kapamilatan na niti, maging karapat-dapat la ring daun mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangu nang katawan, malino nang pepakit ing kayang sarili karing kayang alagad, at king akakit da, minukit ya banua, ban ing kayang pamaglukluk da ne mung wanan, apakyagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing kaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ing panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king balan nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Mikakapatad tamu ngan pu, masyat tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sa langit ka, sa langit ka, Ginu, uling mabibengi na. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibengi na. King Emaus minta la, malungkut lang pusu ra, pararame ya lang kwenta, ing sabla rang kapanayan, kang Jesus anting mengabus, apete ra king krus. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibengi na. Sa langit ka, sa langit ka, Ginu, uling mabibengi na. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibengi na. E yu wari aintindian, sablang kaya malyari, karing kasulatan misulat, nya naman kaya tinitupud, lumalan ya mang kasakitan, bayu king ligaya king lus. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibengi na. Sa langit ka, sa langit ka, Ginu, uling mabibengi na. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibengi na. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing bugtung nang Anak. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pangbansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Eukaristia ing kekaming tinape ning bie, at ing sakramento ning pangapatawad mi. Ing pamakirake mi kaniting misteryo, itad na ke sana king bie alang angga. Ang nanu ya Ginu Jesus, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, amye ta ning luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu pu, dakal a salamat. Magandang araw, marami pong salamat. Ingat tayo lahat. Kasaupan, O Santa Rita, ipanalangin mu kami saupan. Kasala mu, liguran mu la, kekang pamilya pengadi mu la, tutu kang mamu at mababalu, bage mayap keka ipagkalub. O Santa Rita, mamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, iduang mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu kami saupan. O Santa Rita, pamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, iduang mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu kami saupan. Iduang mu sana ing kekang kasaupan.